بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Sura Bakara, ayat nombor 39, 39. Zeén niki yar agor sobokot mazé hotá soillé, Hozorot Adam alaihissalam, ma Hawa alaihassalamor mutallek Allah pakor hañsé touba goríbolla Allaye hon hotá loi, hon kolimat loiyóre touba goríbo de, iín cíkai diyé. Ziín cíkiyóre Hozorot Adam alaihissalame tóile touba goijjé, Allah toubare kobul goijjé. Ehón Hozorot Adam alaihissalamore Allah pake jonnotottún miya bibi dunujonore lami zogói en hoiyóre guñça insánor nosol keyamot foijjonto aibó de ín beggúnore ze lamai diyé, yían endilla hoó no zaibó. Ki Adam alaihissalame guná goijjé, Allar naformani goijjé, ziyánor sáza duniyair mazé lamai diyé en hoó no zaibó. Zodiyó Allar hókum ziyán asé, yían mani no fare de óileyo, cóitanor dukat foriyóre Allah pake fisóttu nize baze Allah Rahmánur Rohím de hotáganore zahér goríbolla toubar torika, touba goríbar hotá ókkol Allah cíkai diyé. Tóile touba gorónor zoriya guná, naformani, ziyán ekkán nize buzí sintiyóre ejtehadi hotá goijjé de noó, nize buzí sintiyóre Allar naformani goijjé de en noó, hotá hísafe óigiyoi de. Tóile hotá yían Allah maf gorí diyé. Duniyair uzu lamai don ziyán asé, yían óilde Allar hás moksode tokhlik. Hozorot Adam alaihissalamore bananor ekkán moksod nái né, duniyair mazé hélafote arzi kaim gorá, duniyair mazé Allar hókumore jari gorá. Toi foigambor hísafe zimmadarire ada goríbo. Moksod yíanolla buliyóre Allah pake Adam alaihissalam, ma Hawa alaihassalamore duniyait lamai diyé de, honó sáza toror uore noó, Allah nizor moksodore zahér goríbolla. Tóile Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhur ek riwayotor mazé tofsire Jalalainor mutaliyar zoriya buzá za. Ki buli hoilé Hozorot Adam alaihissalam Hindustanor zominot mazé laimmé. Ma Hawa alaihassalam Jiddar mazé laimmé. Allar hókum endilla diriya. Te ar kissú riwayat ólor mazé oinno oinno zagar nam lowa giyé de endilla asé. Kintu Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhur riwayat mutabek Indiyar dase Sarandip hodde yíanor mazé Adam alaihissalam laimmé. Tóile Jiddar mazé Hozorot Hawa alaihassalam laimmé. Ehón Hozorot Adam alaihissalame ma Hawa alaihassalamore talac gorát mazé dunúzon zaiyóre Jiddar mazé millé. Endilla uggwá riwayot ó mile. Bahár surot Allah pakor jonnotottú Allar foóila poigambor, foóila insán, Allar nizor hás moksod loiyóre zominot mazé lamai diyé. Allah pake miya bibi dunúzonore alok alok lamai diyé, alok alok zagat lamai diyé. Tóile en ekkán hotá buzá za, insán ólottún judair tokoliforé bordac gorá foribó duniyait. Nizor mattú fua, bouttú zamai, endilla egana guccí ezzon arezonottú juda ón, alok ónor ziyán perecani asé, yían insanóttu duniyait mazé hámaha bordac gorá foribó. Toi keén ador, keén muhábbot ek sekend no dekíle tái no fare, kintu moote juda gorí de. Allar hókume foran táite yó, bas thaimot zinda táite yó juda gorí de ekzon ek ek decót mazé. Tóile yián ekkán sokto perecani insanolla bóliyore. Toi fura nosol muúmikká zaiyóre kiyamot foijjonto insan óle nizor hás rictadar, miya, bibi, ma, zi, baf, fut, toi egana guccí ókkol ezzon arezzon loi juda ónor zoriya ze perecani asé, yíanoré bordac gorónor adot bonibólla. Yián Allar hékmot hísafe ze buza, buzí loito sailé buzí luwa za, mani luwa za de ekkán hotá. Tóile yar baade Allah Hozorot Adom alaihissalamore ki hoiyé, "Accá, duniyair mazé zo." Ehón gura fua uggúar átot mazé barbar suri dahá zar. Baf honómikká zaibar cómot mazé góror gunóre hoó giyé dé, "Yián dás suri, ite honó suri loiyóre haçe dé, suriye nuksan goré dé, yián no zane gura fua, tikká haçibó. Saiyó gom gorí," en hoiyé wa. Hozorot Adom alaihissalamor ma Hawa alaihassalamore hoiyé dé, "Wala taqraba hadihi shajara, gas ibár dháko no zaiyó tuáñra," en hoiyé tó. Te gura fuare suri tó no dito hoiyé, kintu fua obuz insán hoddé ino hotá gorí féle, búli féle, foórai félonor biyaram asé insanóttun. Tóile hotá ói giyé goi, gasór dháke giyé, gasór gula estemal goijjé. Ehón gura fuaye suri loiyóre átot háitte. Te háitte mani fua ibá félai dibó né? Te taratari bafore kol goijjé, futiya háitte. Te bafe hoódde, "Thík asé, ói giyé, ki goríba? Añí dhaktor uggúa di feçáir, dhaktor íbaye ziín niki silai tilai gorá fore goríbo. Te dhaktore zeén hoó en maniyó, basá tasá dile íino fuare e mutabek salaiyó, ar dabai dibo de íino thaim mutabek hábaiyó. Ene dhaktore zeén hoó, yían fúniyo tuáñra hotá." Te Allah hoiyé de hondilla, "Fa imma ya'tiyannakum minni hudan." Añár torfóttu tuáñrar hañsé hedayot aibó, yáni poigambor ól aibó, ziín ruháni dhaktoror dhúil. Toi bútoror halot, kolobor halotoré thík goróiya ar yá. Tóile kitab ól aibó, iín óilde dhaktoror hedayot. Toi faman tabi'a hudaya, ze hone ki añár hedayotor etteba goríbo, hedayotoré manibó, añár dahái diya mutabek dhaktoror hotáre ze hone ki manibó, fua aram ói zaibó, gom ói zaibó goi. En hoiyé fanir yá, te Hozorot Adom alaihissalam, ma Hawa alaihassalamore en hoiyé. Te ehón duniyair mazé tará aiccé. Toi dhaktoror hedayot hotá no manilé, dhaktore dahái diyé dé ene no fúnilé, zohóm honó bála no óibo, biyaram honó aram no óibo, dukkót foribó zeto oto. Toi Allah formadde, "Walladina kafaru wa kaddabu," ar ze hone ki inkar gorí félaiyé, yáni no mane de óito gile, añár hedayot no mane de óito gile, ar sóiyi buli mani no lo de óile, añár ayat ólore. Te yóttor mazé manúic ínottú hámica hámica jahannamot táa foribó, azafor mustahek ówa foribó. Zetó dhaktor sábe hoiyé de yían mani no faro, zohóm zetó to bari giyé goi, foñsi giyói, te asté asté kensaror dhóil óiyore ekkebaré tobá borbad ói giyé goi. En hoddé eriya. Te ze hone ki hedayotore no dóre de óito gile, íba dhaktoror hotá no dóre fana. "Walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika ashabun nar." Iín oinola, oinor girós ítara. Yáni tará jahannomi, ze jahannamot ítara hámica hámica táibo. Etolla insánor nosol olottú Allar Kuran Córifore fúni, iínot mazé gour fikir gorí, nizor zindegi, nizor Hálek, nizor Malek Allar dahái diya hedayot mutabek guzaron beci zoruri. Noóile honó rasta nái basibar. Hámica hámicalla jahannomi bonon. Zentú uddár óibolla, abbar basibólla, en honó cokól surot no bonibó. Allah añáráre sóhi buzíyore amol goríbolla toufik douk. Amin ya rabbal alamin.